Tesɛa-d mmi-s amenzu, tettli-t, dɣa tesgen-it di lmedwed, axaṭer ur ufin ara amkan anda ara ṭṭsen. Di tmurt-nni llan imeksawen, ttilin di lexlawi, ttɛassan deg yiḍ ɣef lmal-nsen. Taswiɛt kan, iḍher-asen-d yiwen n lmelk n Sidi Ṛebbi. Tecceɛceɛ-d fell-asen yiwet n tafat d tameqqrant, dɣa ugaden. Dɣa lmelk-nni yenna-yasen-d: "Ur ttaggadet ara. Wwiɣ-awen-d yiwen n lexbar acek-it, ad ken-issefreḥ s kenwi d wagdud. Ass-agi ilul-awen-d di temdint n Dawed umsellek, d Lmasiḥ n Ṛebbi. Ad wen-d-iniɣ amek ara tɛeqlem. Ad tafem yiwen n llufan yettel, yeṭṭes di lmedwed." Imiren kan, ḍehrent-d aṭas n lmalaykat nniḍen deg igenni, ttḥemmident Illu. Qqarent: "Lḥemd i Yillu deg imukan ɛlayen, lehna di ddunit i yemdanen i iḥemmel."